wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Wasnadi Sadewo. Video kali ini aku bikin tutorial khusus mancing belanak, tapi caranya beda, bukan sama aqua, bukan sama saya bikin hooknya. Kita pemasangan pancingnya 6 dengan pelampung 1 dan di bawahnya pakai timah kecil. Kebanyakan yang banyak mancing belanak itu pakai aqua. Sekarang saya coba, tapi saya sudah sering mancing belanak seperti itu. Caranya sederhana sekali, ada bahan-bahannya juga. Dan bagaimana saya akan bikin itu biar kalian mancing belanaknya tidak boncos terus. Dan sebelum lanjut aku bikinnya, jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Jangan lupa jempol dan komen di bawahnya. Saya akan bikin tutorialnya dan bagaimana caranya pemasangannya saya akan kasih tahu, biar para pemancing belanak itu biar tahu pemasangan pancingnya bukan sama aqua doang, enggak sama aci umpannya. Ini ada caranya khusus untuk mancing belanak. Yuk.